chief. Abaminto bali more isikalia takorwana gosoime gekogera ama bagatwarwete gaiga abandu bangosona abantu 50 takomiyoka gocha maiga onyoro urwere gosona to urwere ororo onyota etetene isikabwo Mong'ina eniwe ndotage titorangire basigari basukumega otwataka tokwane na abantu abomo ndotage tikotumia force so abantu bali more isikota go force yege ita mosoime mbuya mono idera ine administration mbuya mono mugambi igonga kamuranche tenena abupara muna more igo asenake igotiga toralemereria gere omong'ino ya ni gwasa masikani pastor nkorengi oikiraria mobere ngo ikigwore masabo akorekaria ni maete ngamutete kobetereria ni maete igo mobasa kobetereria igo remereria ke ikiagera bano mwaikire ase amatanga mwaikire muri yale no more compound no nyamore sikabu no more nande moigwete nande moroche ngikegenderete asenge cha sarake nande asenge cha machiko nande asenge cha bionsi igo bono kamoranche remereri igegera mangana ndagenderera bosio pastor nkorengio ikiragaria ni maete ngamutete goswaime ni maete mutete goswaime kamoranche remereria tiga pastor akore buna atebetiwe ekiagera machikonsi no batokonyarenda ugambi no bara igorende kababa trip atagwa isi mwaikire no more compound etabauti nerie more para etabauti era neringe more para inereta bauti no toramo no mora igotora fumiri yake tigango pasara akora iraini yae munamotene no more compound etabauti neke na ukira igo fumirieni tabatali bano lirorio wikatoiwereri chiko ama chiko na no nyamaete yes please fumiria pastor tigakorera ini eria Mong'ina ni gwa samasikani na nde tuate bankwana nji yoga igorende tuabate kuritanga ni nga binto mbiko genda buno tagete binto mbiko genda buna oigwete bibe aita gwesekana viende biro na vyotaka please fumiriane because of the situation binto mbiko buno tagete because of the rules and regulations cha COVID-19 no chimanyete igo bono igo wano manyete talie tu asieka monyora gento gete apana nto igole padae talie tu asieka monyora gento gete no tutafungua hapo padae lakini for now please otherwise muko hapa tuko pamoja etabauti nelinga ekenagu lakini moroche moigwete ngikegenderete alim pastor okora masabo na badikones na family na balisia na bali barase compound after which wacha ama sabo na masabo yes hakuna namna nyingine tunaangalia yote yes pastor gao kura kurualia kimalisa atafika hapa alafu tutaanza ile program
family njo. E family bono nje family njo Charles.